Ebusia wo bibia akwaba e de Collins TV enso enyi na ni say enne eye na wotwe fofra Nyankopon e de achayen enne eye juada na wotwe fofro ofori nso bosome da no ne de toso edu enkono e wa fimpim yenu eni dudu ba ko emu na yenyi na nim ensam a age na kontrane e wo social media eso yenyi na yenua ba ko ekapun polo Rosemond Brown a dodo na nim se fe ekapun polo no as say oye funny say oye star o can start on me want to know oye star and also is slave queen na someone age na kontrane a che say I afie twemu Rosemond ni back to a we nfinsia e say no odi ni 7th birthday na o born who adeja ko tuni be nimu e kan samu anka audition de banin kran fofi antwata anti Yakopon entumi de ne ho fofi akokofa insam bebre e de aba no and then ho asam e na aba je se na wo twen twemi yenina nim support asam yi de o maka e de ewie na so obi nim ne akote bayera ho memu ama bayera amma kase e so ne ko gina court to be mu ase court agere ni for 90 days me chere bosume miensa se onkonko demu na so firimu fia o de be yesua de ne beto front efom we ena ne fancy ene won no ma wo dono e ka ho som se o mu twadwajo edi ho abrego se okita pala toa a wodi infie som na se yakọ montene so tichiru eyanka boponi manten e circle agugroshi kanashin e hono mo ani overhead e hono mo a enkwala ketua ene namu ase chese omo street child omunyo obi anhwo no musresresika cat ni bomu o want me si any ade enti senka ebeya enka court says sika bi no be fine na on fine no na nka omuntua se bi mpo wanya enka adofo be yisika kakra na nka ono motua no motini ye polo e de fije hono mo ana say 90 days e de man so nkodi e wa aban kokumu no omotini ye ni de free hono mo na so e be sim na ye bi biasa ensi ama omo de na account na makra aba betu jam na we na mofo kasafa ho se we na bibi si obi ensam a na se bi etu obi a e na mofa ho agisika die na emu no enye saa e na asam ne tel owono mo a omo don no titu kran so e Kwame Eugene so no so e betu social media se odo kapun polo entie no o be twa ne rasta ne ma mia kasafa ho enfie bebre se ontwa and I said, ni birthday, even the birthday crown of a baby company. Mamma Casafa, the Rasta, no, so come you, Jim, with a Rasta, no, now so we're feeling mammy. And so if any say, or dock near or dot a war, the signs they come you, Jim, promise if Captain Polo send. So, oh, my, the Rasta, a good tree. Eswono obecha e de free so say in a community e got sure e de to social media page ntino me kan e de amomo no mo say e bia enyame e na me kan ne momo no e ne wa sure e na de hu adanse na say in a community or sure I say I'm cutting off my rasta to show the love I have for Equiapim Polo. Kwame Eugene says, I'm cutting off my rasta to show the love I have for Equiapim Polo. Way and social media, I didn't want training. I just say, Kwame Eugene, a channel rasta no, a rasta no try and so no. And some baby in a bar and a comment for us at the my a for rasta Kwame Eugene, a go try and obviously, oh no, way if you Bernard or the Bernard, oh no. Oh no, cutting off dreadlocks for me it will help you go to Bible studies. Listen, Kwame Eugene will try and no call Bible school as the area. Obey some obey a mini pa and I say bisa. Obey so the by Abigail Maya or say, oh no, please don't do this. We love your dreadlocks. Listen, the dreadlocks now Kwame Eugene in the military so or pay it's money in child dreadlocks, you know. Na obi so dia wode ba ya say ono no ni sympathy efa mo bia obi ase we mo say cutting your man good I careless na say Kwame Eugene ne bemba na na do so twapra na fa ne ho
say dainty in or bako try dreadlocks say or the capin polo ni achina tuntu bako try dreadlocks and asking a daily need to try dreadlocks in the same bama ran and antene say we say na country ni I ran and antene so go try e dey sure no kra kono no kra enya na say me come to baby an or the kra offer it e fi from no gwa don be shi kra en fan em obisi ko Ali plateau or say oh no Kwame Eugene you are becoming unbecoming say near a cost no sana or say a ban we say never mind anyway do what you can do what you think is good for you say obiso dia or the ban or say for Philip or say so Kwame Eugene say near what you na come beso ne yemu a obeti I bring in comment no e be say no say na ya to aso na way ina etie for model capin polo say there be asamia esi enye emu remember kwa efri say if you shwa say ka e wo onu yi onene ne ma street bi o magina so bia no mutimi fion ano ne ade ati say cases no aya me mudu a chane say awofo ene emma ebetumi ayasa be ka if you shwa snega ene ne ma interfo James and Paul yi omutimi fion ano eye romance e wa bonten e double tinkeja abebe kwana on social media enti we say no ka people on na ya fun so na say if you shwa snega so aya fun so na we ni shwa snega ti o say ehene asem we see ye me ka people aya wa me friend no e ka try say o me so amepa etie for chawa na sabefo a o mo hu no sa video yi no o me pa mo chawo say me esia no o mo fa ne phone so enfa che no na say kon say baby no mo de ne be kwa na court e no mo de ne be kwa o lawyer sa fiasha se nega bo din o na lawyers ni nu a o betimi so oba be pa chawo no be sun enu ne hu a obe catch you na o be to mu mu no betimi ene na ko akoko pa chawo e de ama no betimi ade ne hu e de free sansense no ensemwe nyina ehun na emomu no ekapim polo entie fiasha se nega esanse sabio o de ne wo god account no ena ina fonso influence no enti na people enti efiasho asnega na emomu no empenifo say enti asoaba na be ma abofra na so oden no na hombrase na den aba fomo enti na wanyina atoka people fi say people na sunya de ne kese pa we ena sunsun simitwani sunsun ono so ayabeto edwase yesre lawyer ni and judge ni or dey capin polo or man 90 days imprisonment yes na say yes the akwa no capin polo okita kwala esa enti no yenji no free e ho no mo sanya be ya obetimi akwa kwala no esa sa ofo bebre na be biasi mu a won mewu aja mo ma ho no o life e miserable so what dey capin polo ko tumu bosume miensa why in our home of Akala Yechi at the Amano and answer entity a what and Nansamono, yes, Antitiana, and the wall near our Beshapalano, and ask over a Bisia. The sa intino or wow so I call it for a before the brain say almost sorry Gina a farmer a capin polo never got polo bet me free priest in your home as I'm bet Fiamashan a baby mo sa and so and I will double also or yes ni chenny out to see chat say on the summer because I be say if you're not 2015 so the ABC and nay any nano. Yena na no mo anase ma me no mo etimi nie ko dine dware ma me ne fie dware kran po ba na ne ba te dem kran pa e fa na no apa ne tuma de egu no mo ana tina wanyina ya ntekere wo mo na enei die you have people who ko ye bi no track caption bi to to asia abai se hey na child right e wo ho no mo na aso obi sa child right no e ye adwuma dia e de mo kwa gobroshi amoko secret na omunko kaneshi omunko vaya di bia wo krokese bia mu ase titru pa hwe yakumase ai omunko hono mo omubako na kwale gugu hono mo a omunya wofo bia nhwe wo no mo sesesika sam kwale zo minya de ma aban omunko fo mo na omun hwe wo mo anya sadia na child rights na omunka wo man mu enya adwuma every so obi enti me mbɔ ne ho adagya kasa fa nkyerɛ ne ba sɛ me bɔ adagya sia na me de nyam wo ana sɛ bɔ adagya sia na me de wo na sɛ ya nso na ofiri ma mu sɛ de ofiri me ba mu epia bɔntene
Asha obra me bere sempo no sabio se bo dwama kra me de hwewa e kwa we ya so no me fa so abede e du ba wi ase e ti hwe wo so ye se ne be ya wo so no obetumi aye be ni papa betame be ma papa ma pa e wo wi ase we mu se ne be ya ne me ko mu no wo so bu nkomu bie adanti e na wo se ye kire me ye de me ko tu mu e sra befo ene wo mo ka bia wo mu se eye ye nua ba no ye fomso na waye ye sere mo fa enche asem mo esira se Collins TV se yama ni ameka bia na enche ye mo fa enche ye nua ai ye nua se account na nsia na account kwa so dia don sa meka adon sa so kan se account ene na wo bete ne kan ai nyina e ya repo eya meto celebrate baby in asobie age se won mo pa e ka ko Chelsea na so mo pa court na chow it is alleged enyame na meka o social media go no mo pa court na Chelsea o mo ye ka polo e fanembra se refa bi no me refa ne na won mo be gisika mo mo da be tuase na be ya mo ti me ka polo e di efie ase ho no mo isanse ya fana porta na ba planche ne mo no e di ne ko tu efie ase se o ko de boso no miensa e wo fie ase ho no mo na so firi mu fie a sa nya nasam anase tutrasam anase nia wo ye yan sen fatai on san enya biom ne mo no o de be yesua de na betu na afoforo so efo era ma se mo a mo wa abotoje mo na mo be pa na mo do e de me kwapem pole kase nyakopon enhwa mo ne mo jei mo nyankopon so ade na maye no e ba de enhwa mo amusu e de mo toto fam sunsun esu de na toto fam ne awo sunsun ese afofo bebre kwa me you create nature and dreadlocks for the sake of the kwapem pole Nina eye mo chira wo dokese pa na so kakra Collins TV ya so be kan say we abade ma emma e wo bia sha je say ense fata enyama basa enema basa ye ya emwa ye ne nhwe na ye njai sene be ya da chi bi no se bia oba bi ko pa ko pa adwuma anasa obeso oye pani ewa ban mu a amfa keka wa anokeka ampala no aha eye Collins TV yesra ko YouTube Collins TV official subscribe share like neja comment say yakasa ye na se kasa ankoya yesra mu asa mo de bechen esa se nipa ho adwuma ne den ye se wo chia oso obi etine wo asem bi ho na wo kana sankoya wo se nipa no ba no be den obe correct wo enti na ma se samu aja tum samu betentine anasa mo be kire ye kwan no it has been before say asokwe and cherry asemu etie era ma se midin e de ohima do kria ye brenintie de besi ha no se na nsam ni nyina waso e de ni be die tire se ne be ye de nyama papa e be ma ye manfo Collins TV ene ya se aba e de ma ye manfo ne ma hu ye die e na bu hian isa Collins TV ya ba e da ma se na se ne so mo be san ati